Sans fin semble la morte saison, en ces lieux désolés que seul occupe, dans la pratique de chaque jour, une interminable attente, rythmée par le clocher dont les abat-sons vermoulus renvoient sur terre une espérance plus mince qu'une membrane de chauve-souris. Les heures s'étirent pour rien, tels les nuages bâles s'effilochent en une litanie de plaintes et jérémiades qu'une longue brise fait courir de feu en feu, et qui s'en va attiser les convoitises des uns, les haines des autres, entretenir la discorde et le doute partout. Sortilèges et manigances ainsi ruminent, mijotent et prospèrent l'hiver, sous la braise, quand devant l'âtre s'égrènent les 5 dizaines d'ave du chapelet du soir, toute honte bue avec l'âpre piquette dans le gobelet d'étain et la soupe de pain noir. Au mi-temps de la nuit, le rat et sa femelle, dedans les têtes endormies, rongeront jusqu'à l'os cauchemars et convulsions.